itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria at Ama, kanta na kanta Espiritu Santo. Kas iti punganay kas damit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kamti apoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kadwa narag sa kamisteryo sa rongkaran ni Maria iti kasinsin ng Isabel. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito iti kanamit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasul kada kami, tinakamet baybayan, mamanugot ti sulisog, isala kanakam katami dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka, sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka,
Sikati nanggasatan kadagiti amin ang babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Santa Jesus. Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ang managbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin ang babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasira kami ang managbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di panganay, kas tanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam na kiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may katlo naragsa ka misteryong mayanak na po Jesus ti rukib sa di Belen. Amami, ngadat sa dilangit, madaydayaw ko mo tinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnakem mo ti daga kas sa dilangit. Itdam kada kamtel daw, ito iti kanen mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanam dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan ngo manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria, iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang narunat ti makasapul unay iti kaasim. Iti may kapat anaragsa ka misteryo, may dato na Jesus sa jay templo ti Jerusalem. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam,
matungpal ko matinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito'y ti kanamit patinayon nga aldaw pakawanan ti basol mi akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isala ka nakamkata nga dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakasida kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakasida kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakasida kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakasida kami ama nagbasol, itaken tong oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga nay kas tanto metag na nayon nga awan di inggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispalan na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararwat sa dilangit, nang narunat ti makasapul unay ti kaasin. Ti may kalimatin maudi, anaragsa ka misteryo, ti panakapukaw, ken panakasarak damatlang kin Jesus sa templo ti Jerusalem. Amami, nga dat sa dilangit, madaydayaw ko tinagan mo. Tumteng ko ti pagariyam, matumpal ko matnakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw, ito iti kanen mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin amin na babay na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
ita kininton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kami na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Gloria iti Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamit ita kinit agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangrunat ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biyag samit ken inanamami, salve si katikaragan mi, da kami anapagtalaw anak na Eva, agpapakaasi ken ka asumasenek, ngagsangsangit dito'y daga pagluluan. Allah, kumakatalik mi, italyaw mo kadakam digit matam manangasi, katinton malpas diti pamagtalaw, ipakitam to kadakam na Jesus, abindito nga bunga ti tiyan mo, umana nga asi, umanakem, unasamit a Birhen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa ngayon natin Diyos. Tapno maikari kami kadigin karkari na po, Meso Kristo nga anak mo ken apo mi. Kumararag tayo, O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbog tong anak mo. Ingun udan na kami kadigitigun ko natag nanayon apan nakaisalakan. Ipay mo kadwa po, tababaen ti panang panpanunot mi. Kadigiti misteryo na santuan unay a rosaryo na po Virhen Santa Maria. Tuladan mi ti linaunda, ket magunod mi ting karida, gapumetlan ken Kristo nga po mi. Amen. Amen. Daydayawan tayo, itinagan ti Ama, Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Agkanta tayo, idiri tayo, himbag kenayati apo tayo, napudno nalinteg iti amin na tao, agkakabsat tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kararagan tayo, ti pagilian tayo, nagiti pakariribukan tayo, nagiti kakabsat tayo nga adda iti adayo.
nga luglugar para laeng iti pamilya naladingit ken natuok nga panagbiag ti adda kadakwada nga mabandi karkararag ken inspirasyon tayo iti pamilyada mapapigsada. Tapno orod maikarita ang makiranod iti dati na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo ket pagbabawyan tayo ida. Sika ang naibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti ama tapno ibabaet na kami apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kumararag tayo. Saranayon na kam kadapo kiti paay mo ta kaasim kada kami nga agdawdawat ken ka agragsak kami gapota sika tinangaramid ken mangituray kada kami. Pasantuen na kam kadi ket pagtalin na iden na kam anapudno ken kagapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Iti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias. Iti may kalimaabulan, iti may kapat atawen, a panagarni sa Dikeyas. Kinasao ni Propeta Hananias, nga anak ni Azur ni Jeremias, iti uneg ti templo. Tagagabaon ni Hananias, imbaga na ken ni Jeremias, iti imatang dagiti papadi ken dagiti tattao. A kinuna ti apo ang manakabalin amin, a Diyos ti Israel. Pinarmekon ti panakabalin ti ari ti Babilonia. Iti uneg ti doatawen, isublikto iti dayto a lugar, ti amin ng alikamen iti templo, nga innala ni ari Nebukadnesar, ket inpan na iti Babilonia. Isublikto ni Jeconias nga ari ti Huda, nga anak ni Jehoiakin, iti dayto a lugar, isublikto par dagiti amin at tattao ti Huda an ipanaw akas balod ket naipanda iti Babilonia. When parmekekto ti panakabilin ti ari ti Babilonia. Daytoy ti sao ti apo. Iti imatang dagiti papadi ken dagiti amin at tattao nga agtakdakder iti templo. Kinuna ni Propeta Jeremias ken ni Propeta Hananias. Sapay kumata pumudno ti saom ket isubli ti apo iti dayto a lugar ti amin nga alikamen ti templo an epan iti Babilonia. Isubli na met kumadag iti amin at tattao an epanaw akas balod. Ngem denggem ti ibagaken ka ken kadagiti tattao. Impadto dagiti propeta nga imon una ngem iti panawenta nga umayto ti gubat bisin ken angol kadagiti adu a nasyon ken napipigsa a pagarian. Ngem ti propeta amang ipadto iti kapya, mabigbig apud mo a propeta nga embaon ti apo, numatungpal dagiti insauna. Inikat ni Hananias ti sangul ti tengged ni Jeremias, ket tinukutukol na. Kinuna ni Hananias iti sangwanan dagiti tattao. Imbaga ti apo akas tuyto ti panangtukol na, ti sangol nga inkabel ni Arin Nebukadnesar, iti tengged dagiti amin na nasyon. Aramiden nan tulaytoy iti uneg ti duatawen, kalpasan na pimanaw ni Jeremias. Ti saon unay ang mabayag, kalpasan ti panangtukol ni Hananias ti sangol nga adda iti tengged ni Jeremias. Imbaga ti apo ken ni Jeremias, nga ibaga na daytoy ken ni Hananias. Kinuna ti apo ang manakabalin amin a Diyos ti Israel, ang mabalin mo at tukulen tita kayo asangol, ngem suktanto iti landok. Mangikabil to iti landok asangol kadagitoy a nasyon, ket agserbidan to ken ni Nebukadnesar nga ari ti Babilonia. Kinuna na pay nga uray dagiti atap nga animal, agserbidan to ken ni Nebukadnesar.
Kinuna ni Jeremias ken ni Hananias, denggem Hananias, saan ka nga imbaon ni Apo, alalilawem dagitoy atat tao, tapno patyenda ti ulbud asasaom. Dahitoy tigapuna ako na ti Apo, Apo kawen na ka. Itilasod, dahitoy atawen, matay kanto, agsipud ta imbagam kadagiti tattao asakiren dati Apo. Iti maikapito a bulan iti daytamit la atawen, na tayo ni Propeta Hananias. Isa uti Apo. Isurum kanyak o Apo dagiti bilin mo. Yadayom kanyak dagiti kinaulbud, ket paraburan nak nga agbyag itilinteg mo. Di mo kad ikaten ti panakaibabain ko nga agsao iti pudno, ta tinamnamak adda kadagiti pangeddeng mo. Umay kumakanyak dagiti agbutengken ka, ken dagiti mangipateg kadagiti bilin mo. Aramidek ti amin akabaelak nga agtungpal, kadagiti bilbilin mo tadyak tapno jak maibabain. Agururay dagiti managdakdakes amang papate kanyak, ngem pampanunutek ana imbag dagiti linteg mo. Dinak binaybayan dagiti panursurum, tas ikamatlaeng tinangisuro kanyak. Piling mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Idinaamuan ni Jesus ti panakapapatay ni Juan amamunyag nagbilog anapan nagpakni nga is-iso na iti maysa a lugar nga awan matagtagi tao. Ngem idinadamag dagiti tattao ti ipapanaw na pinanawan da dagiti ilili da ket nagnagnada simmurot ken kuana dimsaag ni Jesus iti bilog. Idi makita na dagiti adu atat tao na asyan kadakwada, ket inagasan na dagiti masakit da. Idi mumalimen, napan dagiti adalan na ket kinunada. Sumipngeten ket awan matagtagi tao ditoy. Pagawid mon dagiti tattao amapan ka dagiti barbaryo, tapno gumatang dati kanenda. Saan amasapul a pumanaw da, kinuna ni Jesus kadakwada, da kayo ket di ti mangted ti kanenda. Limlima at tinapay ti adda, ken dua nga ikan kinunada. Yegyo ida ditoy kinuna ni Jesus. Pinagtugaw na dagiti tattao iti karuutan. Innala na dagiti tinapay ken ikan. Timmangad sa dilangit ket nagyaman iti Dios. Pinispisi na dagiti tinapay ket inted na kadagiti adalan tapno ibunong da kadagiti tattao. Nanganda amin ket nabsogda. Ag 5,000 ti lalaki tinangan. Malaksid kadagiti babae ken ubing. Adda 10 ket 2 basket anapno kadagiti natda nga inornong dagiti adalan. Ti ebanghelyo ti Apo. Iti ebanghelyo tayo. Agpadada isumot laang di ebanghelyo di Kalman. Di naibaybasa ti Sunday readings tayo. Kanya ti kadakkelan nga mensahe na daytoy ebanghelyo tayo namnama nga maaddaan tay kuma iti namnama. Ulitin tayo manen, diyay ko na ni Padre Pio. Nya ti imbaga ni Padre Pio, pray, hope, and do not worry. May-apply daytoy, mabaling nga i-apply tayo. Nga dagiti tattao addada kini Apo Jesus karkararagda. Idi ko na ikandati at tinamnamada addakin ni Apo Jesus, iso nga naaramid ti milagro, haanda nga nagdandanag, taadada iti saklang ti Diyos. Iso nga dahito ti kadakkelan nga inted na dahito ebanghelyo tayo, no mangnamnama tayo, iti grasya ti Diyos, no agtalit tayo keng kuana, awan danagan tayo.
So agkararag tayo, mangnamnama tayo, awan ti danagan tayo. So nga dahiti kadakgalan nga naitid na dahiti milagro, kabailan ti Diyos, dagiti hantay kabailan a panunutan. Kaya nga aramidan ti Diyos, dagiti uray ko na tayo nga imposible kada tayo nga tattao, basta mangnamnama tayo. Tirabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo. Pasantuam kad apo daytoy daton mi babaen daytoy a sakripisyo aramiden na kam ko mga agnanayon a daton nga agpaay ken kamet laeng gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon na Dios ta idinto asaan mo masapol ti panagdayaw mi no pay kasta impaay mo subalitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami taawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi ngam agpaayda apakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga itantanok ken ibunan nagdaga dagiti langit ken daga ken dagiti angheles ket kunada adi agsarday. Adios dagiti amin a parswa ti langit ken daga napno dati pakaidaydayawam hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay tinagan ti apo hosana iti kangatuan. Pudno na yapo abiig ka akinasanto kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bayayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy ta daytoy iti bagi iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy ta daytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taempaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagsarbe kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti nga lubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat nga pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatim kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon na biag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan na Birhen Maria ngay nati Dios. Minagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda na kapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy meken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Ngalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit. Dumteng kumati pagarayam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y ti kanen mi ti patinayon galda. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panawar-uray mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan kwa na ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salae nga saom mapaimbag tontoy kararuwa.
Kumararag tayo. Apo pinabaro na kami babaen ti Eukaristya, sa lakniban na kamkad adi agresat, yan tangay sika, ti di agsarday aman naranay kada kami, ipaayo mo kumangarod, tamaikari kami, iti agnanayon apan nakaisalakan, gapo ken Kristo, anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan di gana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpason ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.